Kemarin itu ada orang juga batuk udah berapa bulan itu. Biasanya kan orang batuk itu paling 3 bulan ya. Iya. Dan katanya ada batuk 100 hari itu. Batuk sampai 5 bulan, nah itu udah penyakit masa. Udah 3 bulan udah penyakit. Iya. Tapi alhamdulillah terapi ke sini, Allah paling sembuh. Oh gitu. Iya, cuman sekali udah enakan. 2 kali sembuh sama sekali. Nah, dari habis lebaran yang lalu itu loh. Udah 11 tahun kan udah mau lebaran lagi. Iya udah mau lebaran lagi. Udah 8 bulanan lah sampai sekarang. Iya, mau lebaran lagi. Jadi kan Maret udah puasa. Iya, awal Maret. April lebaran. Udah 8 bulanan sampai sekarang. Nggak batuk-batuk lagi. Ya batuk tapi nggak kayak biasa nih. Iya, batuk biasa aja lah. Orang batuk tuh seminggu aja udah nggak enak. Iya. Dan coba jenengan batuk udah berapa? 2 2 minggu. 2 minggu aja nggak enak kan? Nggak enak. Apalagi 3 bulan. Batuk 5 bulan nggak sembuh-sembuh. Wah, berobat udah kemana aja katanya. Iya, batuk tuh dokter susah obat sama deh. Iya. Iya, kalau batuk itu kita pindah rumah sakit beda lagi penyakitnya gitu. Oh, lain rumah sakit lain gitu. Lain. Oh. Nah, terus obatnya diminum sebenarnya. Udah diminum. Kan Kadang-kadang kan ada yang berobat ke rumah sakit obatnya nggak diminum kan ada. Tuh. Ada, iya. Tapi kalau jangan diminum ya obatnya ya. Minum, kan kasih waktu kan 3 hari, 4 hari tuh obat habis kan. Heeh. Kan masih batuk aja kita pindah rumah sakit. Terus Ya berobatnya pindah rumah sakit itu beda lagi katanya. Penyakitnya ada aja sih. ngasih obatnya lain lagi juga. Lain lagi obatnya beda-beda. Udah bertanya dah, saya bilang terapi aja dah. Ya mudah-mudahan terapi nanti enak sembuh gitu loh Mas. Mudah-mudahan Iya. enak di badan. Juga nggak gampang masuk angin. Mudah-mudahan. Sebenarnya terapi, walaupun hanya diinjek-injek kayak gini, di darah itu lancar Mas. Iya. Kalau orang itu kalau darahnya lancar, penyakit hilang, buyar. Iya benar. Agak mampu darahnya ya. Kan tergantung darah kita. Kalau darahnya nyumbat-nyumbat ya mau apa aja males. Tapi kalau darah lancar, Iya. semangat. Makanya coba nanti habis terapi ini enak nggak di badan, batuknya berkurang nggak? Sekarang mulai berkurang belum? Udah kurang. Udah berkurang ya? Iya. Yang biasa gatel aja gitu kan? Enggak. Udah mulai reda ya? Udah batuk. Alhamdulillah, kalau hari ini. Saya rebahan begini langsung batuk biasanya katanya. Hmm? Kalau rebahan begini langsung batuk biasanya. Hmm. Enggak mendingan agak batuk. Iya, ini kena kipas juga nggak batuk ya? Iya. Kadang-kadang di rumah pada main kipas batuk, makanya nggak ngeliatin kipas. Orang kalau batuk itu di perut aja juga ikut sakit. Iya, tarik. Batuk dan nggak enak di kepala juga nggak enak. Nah kalau taruh dada bantalnya kayak gini dipijat sini enak Mas, enak. Ini yang bikin gampang masuk angin ini. Ini sakit nggak? Iya, sakit itu deh. Sakit ya? Iya. Nah, sakitnya pindah ke kiri kan ke kanan gitu. Kalau ini Sakitan yang kanan. sakitan yang kanan ya? Iya. Nah itu sakit. Ini gerinjel, Hah? gerinjel apa tuh? Kayak ada nih, kayak ada gundunya di sini. Nah ini yang bikin. Jadi kalau ini udah enak kan, ya nggak gampang masuk angin. Oh gitu. Iya. Batuk juga reda, hilang biasanya.
Saya juga heran tadi macet di Cipinang situ, Cibinong. Cipinang Melayu. Dari mana deh? Kan dari pasar Rebo saya. Oh, dari rumah tadi. Iya. Hmm. Pagi itu gantiin warung di pasar, terus nyuci, terus tidur. Habis nyuci kan capek. Iya, istirahat. Tiduran. Istirahat itu. Tadinya Istirahat. males saya mau kesini. Oh, gitu. Tapi pikir-pikir, paling sepi nih, mendung-mendung kayak gini, gitu kan. Males gitu. Tahunya ditelepon. Ya, nyoba anu trafik, ada telepon mati dulu, ya udah telepon dulu dah. Makanya nungguin 1 jam kira-kira mau nunggu enggak ini gitu kan. Ternyata ditunggu juga. Saya ada yang nggak sabaran. Oh, gitu. Nungguin setengah jam aja nggak mau. Setengah jam mau gak mau tuh. Iya, dulu tuh nungguin setengah jam aja nggak mau. Tapi kalau saya udah duduk di sini nungguin 2 jam juga mau. Oh gitu. Kalau ngantri itu kan Iya. kemarin kan ngantri kemarin tuh. Hari Minggu. Iya, nungguin aja yang 2 jam lebih mau nungguin. Iya. Kegiatan padenya kan nungguinnya dia mau. Kalau nggak ada padenya nggak mau. Nggak mau. Karena saya belum nyampe tuh, suruh nungguin nggak mau. Tapi kalau saya udah di sini, Iya, terus tungguin. dia nungguin aja, saya sambil ngobrol sih di Iya. sini. Iya, ini udah nggak batuk, Iya, makanya. aman, insya Allah sembuh mas. Udah betok-betok. Ya, Iya, berarti udah betok-betok. Dari kemarin mau kemarin untung lagi nggak jadi dah. sebenarnya mau kemarin dari kemarin. Iya dari Sabtu kemarin Sabtu. Kalau Sabtu saya kemarin pernah saya Jumat Sabtu saya 2 hari nggak kesini. Yang manggilin banyak soalnya keluar, jadi saya nggak kesini. Jadi hujan, gerimis. Iya, Sabtu kan hujan itu. Iya hujan. Kalau kesini Sabtu, walaupun saya dipanggil nggak kesini, saya di luar. Saya nggak jadi. Makanya minggu kemarin banyak yang ngantri karena Jumat Sabtu sapre. Libur ya. Ini sendiri sini deh. Sendiri. Habis nggak begitu rame mas, kalau rame ya tak cariin temen. Oh iya sih. Di sini mah sedang ya pokoknya ada aja lah. Ada ya namanya. Satu dua ada. Yang di luar banyak soalnya. Suruh kesini kadang-kadang nggak mau. Mau di rumah ya. Ini saya juga seminggu 2 kali ke Buaran situ. Buaran mana? Buaran Bekasi. Terapi bapak-bapak stroke. Baru terapi 3 kali. Oh gitu.
udah stroke tuh susah obatnya, Iya. lama penyembuhannya. Udah lama, bakal lama. Oh, stroke itu dari pola makan deh. Bagaimana? Nggak tentu. Nggak tentu. Jadi kadang dari pikiran juga Oh, bisa, dari pola makan bisa, kebanyakan dari pola pikir. Oh, memang dari pola pikir kita. Iya. Kalau pikiran spanu, itu kan darah nanti nyumbatnya di otak kan. Oh, gitu. Kadang-kadang asam urat itu bisa bikin stroke. Asam lambung bisa bikin stroke. Di Pondok Kelapa itu Pak Marjo itu asam lambung, stroke, Oh, gitu. malah badan semua. Ya. Jadi kanan kiri, bukan hanya kanan aja atau Iya, kiri aja, iya. kanan kiri Nanti ya susah deh. di Jalan Janur itu. Pensiunan polisi. Tapi alhamdulillah sembuh. Sekarang nyopir kemana-mana, nyopir sendiri. Lah. Saya nyepirin diri udah. Iya, orang tak bilangin, "Mang nggak punya duit Pak." Nah katanya suruh semangat sama Pak D, makanya ini disupirin sendiri gitu. Kalau ngandelin sopir nanti kurang semangat. Betul juga saya pikir. Ketemu di depan sana. "Mang nggak punya duit Pak, nyopir sendiri," tak gitu. Nah, katanya suruh semangat sama Pak D. Nah, minyak ini juga enak Mas. Minyak Manunggal Jiwo ini. Jadi kalau batuk-batuk tuliskan di tenggorokan nanti terus berair, nggak gitu. Apa? Ya, Nggak batuk. batuk. Buat pilek, batuk pilek itu cepat sembuh. Hmm. Ini punya temen itu saya jualin terus tak buat nyurut orang. Saya nyuruh promosi punya saudara temen. Masih ginjal terus nih, tapi udah pecah sih enggak. Iya, sakitnya udah berkurang. Sakitnya udah kurang ya? Iya, dengan yang kita di awal tadi. Ini awal-awal pegang sakit. Ya. Coba terlentang lagi. Karena ke atasin. Nah. Ya kan? Udah nggak bau kan? Iya. Bau nggak? Hmm. Nggak kan? Beresin tadi, apa kasih itu air tadi, Selain doang ya. air doang. Tapi air ada obatnya. Iya, kita tambahin air doang. Iya. Tapi nggak bau. Tadi dari jauh aja bau. Oh iya makanya. Tak deketin nggak bau. Segini 12.000. Iya. Ada ya, terbang tadi. Kalau udah jadi, serbo. Insya Allah. Kalau mau jualin jadi agen bisa. Kalau jadi agen modalnya 8.000 tuh. Oh, iya. Nanti pengecer 12.000. Kalau agen tuh ngambilnya harus banyak. Iya. Bukan hanya ngambil satu atau dua, 5 enggak. Paling enggak 2 lusin, 3 lusin, nah itu kan. Kan lumayan ngecer untungnya 4.000. Wah, agen malah kayaknya 6.000 kalau nggak salah. Nah, dari agen ke pengecer nanti 12.000. Ya, agennya 6.000 dari saya ke agen tuh 6.000. Kalau agen mau ngecer sendiri, silahkan, untungnya lipat 2. Nah, duduk. Lantai ke sini, balik.
Coba sonjorin aja. Ini tutupin biar. Juga tutupin. Nah, sip. Kalau masih batuk dikit-dikit nggak apa-apa lah, namanya apa penyakit kan nggak bisa langsung sekaligus enak gitu nggak Iya, mungkin. nggak mungkin. Tapi ini kan udah berkurang, udah nggak batuk, batuk tapi nggak nyikil. Iya. Mungkin ya terasa udah mulai reda ya. Saya juga jualan tuh bawang bakar. Bawang bakar. Iya, lihat kali bawang tunggal Itu. di permen nasi. Saya kira korma itu. Kan bawang itu bawang bakar. Itu dimakan gitu. Ya? Kupas dimakan. Oh gitu. Iya. Coba semprotin lagi keteknya biar enakan tangan gini. Itu kayaknya udah kecampuran sama anak saya. Udah habis kan terus tambahin gitu. Ya banyak mungkin. Itu bekasnya anak saya. Habis berarti. Ya. Iya biar nggak habis tambahin air manaknya. Coba dirasakan, enak enggak? Enak udah. Udah enak ya? Iya. Di tenggorokan enak, itu di leher-leher juga enak ya. Udah enak tuh dia badannya. Ini masih sakit banget nggak nih? Enggak terlalu sakit sih. Enggak. Kalau sakit itu yang penting yang sakit. Dia nggak terlalu sakit. Ya. Mengker ada urutnya nih. Urutnya mengker itu dia nih. Iya. Jadi kayak di sini ini apa? Kayak ganjel gitu loh. Iya. Kamu itu pegel sih itu emang pegel banget. Ini yang bikin kadang-kadang gampang masuk angin. Oh gitu. Iya. Katanya sering masuk angin. Iya, makanya sering banget. Mudah-mudahan sehat lah. Dah, Iya. sehat, panas, panjang umur. Itu nomor teleponnya deh. Ya, Nomor telepon. boleh kan? Nulis aja nomor saya. Bawa teleponnya, bawa HP kan? Oh. Ya udah, tulis aja nanti. Nomor saya.